Alum bơni abih bang met wa, ƀing ƀôn sang khăp ƀing, tlâo čô ayŏng adơi kơmơi ruă ruê năm mông guah anai. Thâo kơ ană ƀôn sang Dega ta kiăng ta thâo klă ƀuh pơñen kơ tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui anai ayŏng adơi ah. Mơi yơh lu yơh ayŏng adơi ƀôn sang ta hmư̆ tơ kơ Yuan hiăp Yuan lĕ kơmơi kơ Phrô. Lĕ kơmơi kơ mơnuih liu wŏng, lĕ kơmơi mơnuih ƀing soh sat anai ñu lĕ. Samơ̆ abih bang ta ih hmư̆ met wa ayŏng adơi ƀôn sang hiư̆m pă. Mơi djơ̆ mơ̆ Phrô, hiư̆m pă Phrô. Mơnuih liu wŏng hiư̆m ƀai. Yua anŭn brơi ta ih pơñen, abih bang bruă ih hmư̆ Yuan plư, lĕ lăp hiăp, ngă sat ñik ñak ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta pô. Mơi dŏ anih ataih anai lĕ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ tơlơi drŏng sah, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua mơ̆n pă ôh. Mơi đuaĭ lĕ yua kơ Yuan tơjuă lŏn ala, Yuan mă sang, Yuan tơjuă tơlơi đaŏ, yua anŭn mơi đuaĭ. Anŭn tui hăng tơ met wa ñu anai, tơdah mă ču tơ kâo anai ƀing lĕ mơi ngă hră yơh, kơnuk kơna rơmă kơ mơi pơthai anai ñu lĕ. Hlâo dih ñu trŭn mơ̆ hlâo dih čô Sati ñu lĕ. Bơ anai hmâo đah Sati ñu či trŭn dơ̆ng yơh. Tháng 3. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă. Ayŏng adơi ƀôn sang. Ta ƀuh anŭn tơlơi ƀuh Yuan anai mluk kơ dih yơh. Tơdah ñu mă mơi kơ mơ̆n, kơ tlam mơ̆n ñu mă mơ̆n lơi lah. Ih kơnơ̆ng ih čuă điện thoại ih tơt kơ Google, ih čih địa vị, định vị kơ, ih ƀuh kơ. Či ƀai, arăng čih Bangkok, Thái Lan, ih čih địa điểm kơ ƀuh yơh mơi kơ dŏ lah. Yua hơget ñu ƀu mă kơnơ̆ng ñu hiăp anŭn yơh. Ñu ri lĕ ñu soh tơlơi phiăn. Yua Yuan anai kơ. Ñu ri pơ anai lĕ ñu mă soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc mơ̆. Huĭ čar Thái blah ñu mơ̆. Mơi lĕ jing mơnuih UN ñu tĕ. Samơ̆ ƀu djơ̆ lĕ mơi mơnuih UN, mơi tơdŏng, mơi liên tục tia dik dik lĕ Việt Nam, mă thâo. Yuan lĕ ñu ƀu lui mơ̆ng mơi tơbiă mơ̆ng anih mơi Thái Lan anai tơbiă ƀơi Kur anai ñu mă yơh mơi. Ñu hŏk yơh. Samơ̆ mơi mơhưt anŭn ôh. Mơi dŏ pơ anai kah mơi dih groh, mơi nao pơ Mi groh, mơi dŏ Việt Nam, mơi ƀu groh, mơi čŏt ôn plĕ plĕ tăm dŏ Việt Nam. Mơi ƀu dưi ôh. Mơ̆ găl ôh. Mơ̆ găl ôh. Ih dŏ amăng rơmung mơi ngă kơtang tui, ih dŏ amăng rơmung ih măt ñu tui. Ih biă amăng rơmung ih groh, ih dih či groh. Tŏh mơi mă ih mă pơčem ñu mơ̆ ayŏng adơi. Ih mă pơčem ñu mơ̆ ih dŏ pơtaih ñu thâo nao ngă kơ ih ôh. Yua anŭn anŭn tơlơi hmâo tŭ, tơlơi hơdip ană mơnuih ƀôn sang Dega ta. Pô hlơi ñu lĕ triăng. Ñu biă pơ hma, ñu triăng čik hma ih. Yua lĕ hma ta hmâo ôh tơlơi pơ sang kơ asơi ta, pă pô asơi ta ngă hma lah. Ih tơbiă pơ tlê kah. Ih čik hma kơ, tlah phê ih đa anai yơh, tơ kơmơi anai čik hma, čik kơ pơdai kơtor kơ. Pơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ anŭn hmâo ôh, ñu lĕ hmâo ta ngă krŭ đĭ čar dŏ pơ sang djai hơdip ană ƀôn sang pô anai kơ ƀlŏr kơ. Hlơi pô lĕ kâo khăp đĭ čar kâo klŏm ban hmâo ôh lah. Ih khăp đĭ čar tơbiă tơ mơi anai. Anŭn, hlơi lĕ kâo khăp ƀôn sang kâo djai hơdip ană ƀôn sang yơh. Djai hơdip ană triu yơh. Anŭn lĕ hiăp Yuan kơ. Ñu kiăng ta pơdjai dăng ta pô anai yơh lĕ. Hlơi thâo khăp ƀôn sang ih tơbiă yơh. Hlơi thâo khăp ană biă ană bơnai ñu tơbiă pơngao. Ĕp tuh ƀơ̆ng yơh. Anŭn kah ih tui. Lĕ lĕ ih dŏ pơ sang mơ̆. Ih lĕ ngă đĭ čar djơ̆ ôh. Yua anŭn kâo tơña ih hlâo ƀĕ ñu hŏ. Tui ih ƀuh ră anai tui kơ ƀuh mơ̆ng đài truyền thông, đài VOA. Yua hơget ñu lĕ sui thŭn laih Việt Nam arăng ka ƀu yap ñu phát triển kinh tế ôh mơ̆ng toàn quốc anai, yua hơget ñu ƀu thâo đĭ pơyar. Anŭn ñu čih hŏ. Laih dơ̆ng, či ƀai Việt Nam tơgun tăk lĕ. Việt Nam ñu lĕ ñu ƀu hmâo soh vấn đề nhân quyền tôn giáo ôh. Việt Nam thực thi bộ luật hiam klă laih. Kơ ƀơi Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng Mi hăng Việt Nam mă tơkai, tơkai ah mă tơngan hrŏm hơbĭt. Ñu lĕ chiến lược kinh tế, phát triển, bảo vệ an ninh ñu lĕ. Hiam laih, yua hơget Việt Nam ƀu thâo đĭ pơyar. Anŭn đa ƀôn sang ñu đặt câu hỏi kơ ta, laih dơ̆ng wơ̆t đai a čô tơ ru yô, ruă ruê mơ̆k tơlơi anai, tui ih ƀuh hiư̆m pă lĕ. Tơ anŭn snei wa ñu. Msĕ si ñu lač anŭn, drei ƀuh anŭn, boh blŭ ñu anŭn, msĕ si đe lač ia drei nước đổ đầu vịt Yuan lač yơh. Nước đổ đầu vịt. Đe lač ia drei tuh ƀơi hlai ƀuăn anŭn pliu, pliu yơh. Tơdah arăng lač ñu ih ngă ƀai, ih ngă jhat, ih ngă soh, ih čĭ mơnuih. Ih ƀuh yơh. Si ñu lač mơ̆ tuôm ôh ñu lač. Mơ̆ mơ̆ ôh kâo mă lĕ phung lĕ. Phung pơčik pơčăm ñu lač mă ih krĕč gơ̆. Mă nai blang gơ̆, mă ih pum ƀun ya gơ̆. Ih ƀuh yơh. Lĕ Amrik lač kơ ñu ih mă krư̆ phung đaŏ mơ̆ djơ̆ ñu lač. Ih lač kơ kâo lĕ kâo ƀuh kâo ñu lač ƀuh Phạm Thu Hằng lač. Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán. Đủ Hoa Kỳ dơ̆ng, thiếu dơ̆ng lĕ. Thiếu dơ̆ng. Arăng quá thừa quá đủ ƀuh yơh. Tơ čĭ tơ Siu Xuân kơ Arab Saudi anŭn lĕ. Thiếu minh bạch mơ̆. Ih mĭn lah. Snăn anai jih jang dŏ anŭn ñu lač vẫn êm đẹp, vẫn tốt đẹp, thương mại, bình thường hóa quan hệ hŏng Mỹ, ƀiădah Mỹ ƀuh lĕ mơneč ñu luar. Boh blŭ ñu. Snăn, dŏ hàng hóa Việt Nam, ƀuh trên thị trường thế giới, arăng mơ̆ mâo dưi brei ñu xâm nhập ôh jing. Kơ yua ñu ngă, Jih jang tơlơi Mi lač kơ ñu, ñu ƀu hmư̆ ôh. Ñu čang hòa nhập hŏng arăng, xâm nhập hŏng arăng, trưng bày dŏ hàng hóa ñu, srăng toàn cầu thâo jih. Ih teh dâo ñu, dŏ dô ñu, ô tô ñu, bắt đầu ñu mdrŏng anŭn. Ƀing tơlơi dŏ ñu hŏng Mi anŭn lĕ, ñu ƀu hmâo sĕ si ƀu hmư̆ ôh jing. Dŏ ñu ƀu hmư̆ anai, Mi mjưh mdei dŏ hàng hóa ñu, ƀu brơi tiếp cận ôh. Laih anŭn dưm ñu, ñu pia số dŏ theo dõi quan tâm đặc biệt, kơ yua kơ tơlơi ñu lum ta. Drơi ƀuh rõ ràng điển hình nhất là čĭ mơnuih. Tal dua lĕ mă krư̆ ih pum ƀun yă. Ih krĕč ƀun yă, ih vô ni. Laih anŭn sĕ si nai blang. Ơ yă. Snăn yơh, djŏ ai mă hŏ. Mrâo anai ñu lŏ nhắc dơ̆ng mơ̆. Dŏ anai yơh Amrik dưm sĕ si ih sổ đen ñu lač theo dõi quan tâm đặc biệt kơ yua ih mă nai blang anai. Ơ yă. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Hrơi anai, ñu ƀu hmăng snăk arăng gơ̆ dŏ lĕ, dŏ ñu pia sổ đen, sổ đen. CPC. Ƀiădah lĕ ƀu hmâo lŏ gơ̆ ôh, đuaĭ nao kơ tơlơi kơtrŏ hĭn. Mơ̆ng nao kơ tơlơi cấm vận anai kơ. CPC anŭn lĕ jing ñu pia tơlơi phiăn mrâo anai, hơdră mrâo anai. Ƀiădah dŏ anŭn thay vì dŏ đưm thì cấm vận hoàn toàn. Cấm vận hoàn toàn yơh. Ƀuh yơh. Snăn yơh, drơi ƀuh jih jang tơlơi arăng lač kơ ñu. Đa rai ih lač mơnuih pô lăn anai ñu lač, ƀu hmâo mơnuih pô lăn anai ñu. Ih Đêga ƀu djŏ ñu lač. Ƀu djŏ lač. Mơnuih thuộc địa đôč, djŏ mơnuih bản địa ñu lač. Đa rai lač ih đã ký công ước của Liên Hiệp Quốc dŏ nhân quyền Việt Nam. Sui sĭn lĕ ñu ký. Tui si kâo thâo dơ̆ng mơ̆ng năm 48 hlŏng hrơi anai. Ñu ƀu thực thi ôh. Thực thi ôh. Đã 75 năm. Khi nào ih thực thi, khi nào ih đồng ý, ih thực hiện năm 2099 đây. Ñu čang Hoa Kỳ lăm jih ñu mời Tòa Thánh Vatican. Ti anôk arăng lŏ thâo lăm hĭ ñu msĕ snăn. Anŭn yơh drơi ƀuh. Sổ đen hmâo laih. Laih anŭn jih jang tơlơi arăng lač ƀu hmư̆ ôh. Anŭn yơh ñu pia nao kơ tơlơi hlơr, nao kơ tơlơi kơtrŏ, nao kơ tơlơi sung blah yơh tui si kâo ƀuh. Tơdah ñu lŏ kơtang dơ̆ng, kơtang dơ̆ng hŏng tơlơi hlơr yơh. Ƀuh yơh. Anŭn ñu lač ñu kơtang, ñu čŏng, ñu hai, ñu đã thắng hai đế quốc ñu lač. Một là Pháp, hai là Mỹ. Chưa chắc đâu ba Yuan lač. Ƀu djŏ ôh. Snăn yơh jih jang, ih lŏ dơi ñu mčah. Anŭn anai tơlơi mčah anai, sĕ Đêga drơi khan ƀu hmâo, ling ƀu hmâo, ñu blŭ ču lŏ. Anŭn anai tĭng cộng sản. Kâo lač klă kơ anăp ƀuôn sang yang ƀuôn drơi jih jang. Khan drơi lĕ, ƀu djŏ lŏ khan ai ôh. NATO khan drơi, Liên Hiệp Quốc khan drơi. Kơ yua ñu ngă, tơdah ya tơlơi hmâo Liên Hiệp Quốc nao trŭn. Tơdah Liên Hiệp Quốc gă, tơdah ih jŏng tuh phao, ih jŏng mnah blah. Liên Hiệp Quốc gă brơi ñu ngưng tay, ñu ƀu ngưng tay ôh. Liên Hiệp Quốc srăng nao blah ñu. Anŭn khan drơi yơh jing Liên Hiệp Quốc ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀing phung mưč, phung mač msĕ si lač drơi, phung phản động, phung lưu vong, phung ƀu tŭ tŏt, anŭn jing cộng sản gơ̆ anŭn, jing kuai gơ̆ anŭn. Thui ban gơ̆, pă thiệp gơ̆, jing kuai gơ̆, ih tuan ƀuôn dap, ih luăn ƀuôn dap, Nga blang, Sơr blang, dŏ Aka Đêga, phung gơ̆ ñu ai anŭn. Phung ƀơ̆ng eh yang eh hô gơ̆, phung dŏ sâo prăk Yuan gơ̆ anŭn. Arăng dơi lĕ ƀơ̆ng kơteh ñu ƀơ̆ng klang. Phung anŭn anŭn wa ñu, snăn. Yua anŭn ih ƀuh laih, mĕt wa ih ƀuôn sang, wa ñu Thanh, tơlơi yơh lĕ, pih păng bruă ta ƀuh yơh. Kơ pih brơi ih sem lăng, kơ bruă truh kơ mơ̆ng anai prăp. Yua anŭn dơi mơ̆ ču, ƀơi ih lĕ hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh tơlơi kring ih. Tui mơ̆ng anai prăp kiăng ta ih kiăng, ih mă bruă kơ ană ƀuôn sang ta ih. Kiăng ană ƀuôn sang ta rơngai, čư̆ čan ta hrŏng ih. Pui mơnŭ ta, djăp hlơi tlô, čư̆ čan ta, ƀu hmâo pô hlơi prai ôh. Hmâo tui hlơi ta kiăng ngă. Pơ ră anai lĕ Yuan ñu nao pơ, Yuan nao pơgăn ană ƀuôn sang ta, pơ ană ƀuôn sang ta hmâo bruă kông ti arăng dih. Ană ƀuôn sang ta hơdip mơ̆ng ngă hma. Ană ƀuôn sang hơdip pla pơblang. Pơ ƀu brơi ôh ngă hma. Ƀu brơi ôh tơlơi pla pơblang tar pơdai anŭn. Hiư̆m pă ană ƀuôn sang tui hơdip. Anŭn dŭng pham ta pơkŏn. Tơlơi dŭng ƀing mă bruă asâo Yuan anai hiư̆m ih pơmĭn ƀing ñu srơi tơi tơi. Tơi ih pơmĭn. Tơi hăng kâo pơmĭn. Lĕ ơi adai thâo khăp pap anŭn gum djru ană plơi pla mơnuih ƀuôn sang hmâo tơlơi rơngiă, hmâo tơlơi đăp tơnăng anŭn. Ta tui hăng ta pơmĭn, ta ƀu čang ngă kơ ñu ôh. Brơi ñu đuaĭ tui Yuan anai kơ. Ok. Pơpă pơpă dơ̆ng, tơm anŭn. Ih lĕ djơ̆ yơh. Tui ih lĕ rơsa, ih lĕ ơi adai dah, ơi adai khăp pap, ơi adai ñu pap yơh kơ ta. Ơi adai ñu brơi laih tơlơi dưi kơ ta. Či ƀơi ơi adai brơi. Ñu brơi mơnuih tang mơnuih. Rơnŭk mơ̆ ih đưm dih. Ơi adai brơi mơ̆ ih hăng ơi adai đôč. Tui git gai kơ ană ƀuôn sang ñu yơh. Ta kăn ta ƀuh ơi adai lĕ, ƀuh apui đôč yơh, tui ta ƀuh yơh. Apui đôč. Samơ̆ lĕ, truh rơnŭk Khua Yêsu trŭn ala hŏ. Ñu trŭn, brơi mơnuih tang mơnuih ƀuh tơ mơnuih. Mơnuih tang mơnuih anŭn. Khua Yêsu ta mơ̆ rup mơnuih mơ̆ thâo ruă, thâo rơmon pa, thâo rơngot hning mơ̆. Lĕ djai hĭ. Lĕ pơdjai, ƀing đaŏ mơ̆ pơdjai. Đaŏ mơ̆ djai. Lĕ dơ̆ng, truh ñu djai đuaĭ kơ lĕ pơ adai hiư̆m pă, ñu Brơi ling jang kăt hiam. Tơl ƀâo kơ mơnuih. Trŭn trim dŏ jing dŏ mơnuih. Mơnuih tơdang mơnuih. Anŭn đa lu tơlơi đaŏ ră anai lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Hmư̆ Ơi Adai, hmư̆ Ơi Adai. Ñu ƀlŏr đôč. Ñu ƀu thâo Ơi Adai brơi lĕ. Ta ƀu ngă ôh. Ơi Adai dŏ ƀơi mơnuih. Mơnuih Ơi Adai dŏ mơnuih. Ƀu djơ̆ Ơi Adai dŏ rĭm čô ană mơnuih, Ơi Adai ruah mơ̆ ñu dŏ. Pô ƀai hiăp sĭt, pô ƀai pran jua rơgoh. Pô anŭn Ơi Adai dŏ. Sa. Pơ dua dơ̆ng tơ tui ih lĕ anai tơ. Ih lĕ, tui kơ blah anai hiam yơh, tui blang, tơlơi yơh tơlơi. Kiăng tui kơ Yuan. Tơdah ta, tui ta hil ñu yơh, ta kiăng tui kơ Yuan, brơi ñu kiăng tui Yuan. Anai ñu Yuan kiăng mơ̆. Tui kơ ƀuh anŭn Yuan ƀu čang ôh. Pơ mông anai lĕ ñu dŏ tui sô Yuan ngă bruă Yuan kră ană mơnuih ƀôn sang anŭn. Pơ tui hăng ta lĕ ƀing đaŏ ta ƀu khĭn pơdjai mơnuih hĭ anŭn. Pơ wĭ tơ lŏn lĕ ngă tơlơi mơak anŭn, lĕ ñu nao. Ñu dŏ tui Yuan kơ mơ̆ tơ Yuan dŏ tui anŭn, Yuan ƀu čang kơ ñu. Tơ krah lĕ Yuan pơnah ñu yơh. Tơm anŭn yơh ñu ƀing ñu anŭn. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Yuan anŭn dơ̆ng, Yuan thâo ƀu mơ̆ Yuan. Ƀing anai tơm ngă kơnŏ hrup anai. Ta tiap tơm ñu, ñu ngă kơnŏ hrup anai mơ̆, tơdah hrơi ñu dŏ tui ta ñu kơnŏ hrup anai tơm mơ̆. Jing tui mơyun anai jing. Jing tui mơyun. Mơyun tah djai tip anai. Kâo ƀu mơ̆ng ăt ñu djai mơ̆ wa, ñu liar đơi rai tơ anai. Kâo pap mơ̆ kơ tih lah. Pap, pap. Tơlơi ƀôn sang lĕ, ñu čang kơ mâo tơlơi lơngê, mâo tơlơi brơi ƀơ̆ng huă mơak mơñai, mâo đăp ênang, ƀôn sang anŭn. Pơ arăng trŭn lŏn ala, lŏn dăp ñu lŏn tih. Ƀơ̆ng nao thu, ƀơ̆ng nao mă, ƀơ̆ng nao mă krư̆, ƀơ̆ng hyu lĕ. Ta, yơh ta anai ñu lĕ, rơkâo ta lĕ. Liu wong ñu lĕ. Phản động. Phản động ñu lĕ. Pharaô ñu lĕ. Pơ Yuan kơ lĕ anŭn. Pơ ñu ta dơ̆ng Jrai ta dơ̆ng phản động tui ta. Pharaô tui ta. Pơ ta lĕ ta. Ta đe mơ̆ ta, ta Jrai mơ̆ ta. Arăng tơm brơi prăk anŭn, arăng pơm čut pơm sao anŭn, pơm sao tui mơ̆ ta. Pơmnah tih lah, yua lĕ pơhmâo kơtrâo hăng đe mơ̆ ta. Tơlơi anŭn. Tơlơi đi, tơlơi Yuan kơ ƀuh lĕ. Dua tlâo dơ̆ng kơ ƀuh yang dơi, đa mơ̆ng tih ƀôn anai hŏ. Ñu lĕ ngă anŭn drŏng prŏng ñu. Mă Khương, ñu lĕ anai, dơi. Anai, anai lĕ dua tih lĕ čang ngă kơ Yuan, čang blah kơ Yuan, čang prŏng dua Yuan anai. Mơ̆ arăng mă abih tơngan hợp tác abih arăng anai, tui mơ̆ dih. Tơlơi hợp tác anai bruă kơ anŭn. Bruă ta, bruă ta, ta mơ̆ hợp tác ta. Bruă ta hrơi anai ta mơ̆ tiah đĭ kơ tơlơi Yuan ngă, kơ ană plơi pla anai ƀôn sang. Pơ ñu anŭn arăng tiap tơm brơi anŭn anai kơ lĕ hrơi. Tiap tơlơi tơm arăng lĕ đa kơ lĕ kơ ta kơ Pharaô, đa kơ ta Liu wong. Ta ƀu hmư̆ ñu lah. Pơ bruă ta ngă yua kơ ta ƀuh lah. Abih bang bruă ta ngă lah ta kơ ngă nanao yơh. Mơ̆ čang hmư̆ ñu ôh, tơ mâo tơlơi lơngê, mâo tơlơi mơak mơñai tơ anŭn lĕ ñu nao. Ñu anai ngot mơ̆n. Ñu ƀuh anŭn anai ngă. Mơ̆ng anŭn ñu lĕ, phet, yŏng, dơi, mơ̆ng anŭn. Tơ mơ̆ng anŭn kơ ta pơthâo dơi. Ta kơ yŏng dơi, tơ mơ̆ pom kam kon anŭn ta anai ngă ñu ih. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh, tơ čang kơ ta thâo đuaĭ wĕ. Čang kơ thâo khăp kơ ƀôn sang ta. Mơ̆ ta yơh ta anai, đuaĭ anai lui amĭ, lui ama, lui lŏn ala, lui mơ̆ anak, lui pơk sang. Hơduah hmâo yơh čô ta anŭn. Tơ mâo tơlơi lơngê anŭn. Ta ƀuh yơh, tơdŭk sang krư̆ mơnă, ƀu mâo lu đôi bạn bè kơ yơh, mâo ƀôn anai čô mâo tơlang ta. Hruh ƀañ, hruh mơ̆ tơm mâo gơi mơ̆ kơ ta. Samơ̆ ta đuaĭ anai čang kơ lơngê, lơngê kơ abih bang mơnuih. Mơak, mơak kơ abih bang mơnuih. Mâo lŏn ala, mâo lŏn ala kơ abih bang mơnuih. Abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơdah ta djai čang mâo tơlơi lơngê lĕ, mâo kơ ană anai, ană čô ta. Mơnuih ƀôn sang ta. Tiăm tơlơi ñu djik djak mơ̆n huĭ kơ đuaĭ wĭt pơ ñu dêh hrơi, ta huĭ kơ anŭn ta huĭ. Ñu khŏm riang, khŏm đuaĭ wĭt. Čang jai mơ̆ng anai, yua tơlơi Yuan anai hlang kơ. Tơ ih ƀuh dơ̆ng. Sa đôč, 2 mơnit dơ̆ng. Dah pap anai, yua anai. Snăn drei ƀuh hnal tuč anŭn, sĕ mă Yuan anŭn ñu. Mơ̆ lăn lŏ dăč ôh. Sĕ mă Yuan anŭn ñu dêh. Hnal tuč arăng čăm, arăng biêng, arăng krư̆, arăng djai, anŭn kơ. Tơ tui ih mĭn hơnai hiư̆m pă ƀôn sang Đêga ta dŏ ngă sang krư̆ hmâo sang krư̆ mơ̆ tui Yuan, hmâo sang krư̆ tui Yuan mơ̆. Tui ih mĭn. Tui kâo ƀuh lah tơ hmâo sang krư̆. Tui ană čreh bê tai hă. Yuan ñu lĕ nao mơ̆ng anŭn ñu đầu tư ñu lĕ kơ mjing trŭn nao mơ̆ng anŭn lŏn ala ta anŭn pơk sang ta hma ta. Nao trŭn sang krư̆ mơ̆, Yuan ngă anŭn, ƀai Yuan anŭn. Trŭn sang krư̆, arăng lăm trŭn anŭn công ty arăng, čar ala arăng. Trŭn tơlơi hrăm, tơlơi rơgơi, tơlơi khăp, tơlơi pap arăng. Ñu cộng sản anai lĕ, pơtrŭn anŭn sang krư̆ sa yơh. Pă huyện gah, pă tỉnh gah lĕ, hmâo sang krư̆ sa yơh. Krư̆ hlơi, krư̆ ană plơi pla ƀôn sang ta. Bơ Đêga ta kơdih tui ih mĭn, ih kiăng mơ̆ ană ƀôn sang hmâo sang krư̆. Kâo tui kâo mĭn anŭn lĕ čang hmâo tơlơi hơdip mơda, tơlơi ăk mơñai anŭn kâo ƀu čang sang krư̆ ôh, tui kâo mĭn. Ƀôdah soh, ƀôdah ñu soh hiư̆m ta ngă kơ ñu. Sang krư̆ anŭn yơh, đuaĭ đuaĭ ƀu pô ngă sat kơ ta anŭn. Sang krư̆ ñu anŭn yơh, mŭt wĭt ñu dơ̆ng. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Yua sang krư̆ ñu klĕ lĕ mơ̆n lĕ. Klĕ lĕ kơ anŭn. Hmâo lĕ jing. Hmâo jing hmâo yơh. Tăm tih ñu krư̆ ta. Ñu krư̆ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀu kơdih ană krư̆ ñu dơ̆ng. Pơ ñu ƀu dŏ tui Yuan, ñu huĭ Yuan pơnah, mŭt wĭt ñu yơh anŭn. Mơ̆ng anŭn. Mŭt wĭt ñu yơh gung anŭn. Gung anŭn tơm ƀing gơñu lĕ anŭn. Anŭn hă. Dah anŭn hă, yơh yơh, ƀing kơdih ta klĕ kơdih mơthưn ană ƀôn sang ta anŭn gŏp breh. Sai thêm dơ̆ng sang. Tăm dih ñu čơdang, ñu čô tăm liak lĕ dơ̆ng. Yơh, yơh, yơh. Krư̆ phung sô prăk phung Yuan ta dơ̆ng. Phung ngă kơ ta, ta. Pơ bơnai ñu ƀă ta krư̆ mơ̆n. Ta anăk bơnai kơ ƀu thâo krăl kơ anŭn. Ñu tui kơ tơlơi tui hluai mă kơ ñu mơ̆n, anăk bơnai kơ ƀuh sai huă, ƀuh jăm ƀơ̆ng bơnai kơ anăk kơ. Pơ ñu anŭn. Tơpap, tơpap, tơpap. Tơpap anŭn tơkă. Ăt ñu brơi ƀơ̆ng mơ̆n. Tơdah bơnai ñu kơ ñu tơ ôt ih pap kơ đa yŏng ama ñu soh anai, wĭ miet đa wa, ama ñu soh ih thâo kiăng đa kơ Yuan thâo anŭn ngă mơi anai hơdip anai. Kiăng ih pap brơi ñu anŭn, hiư̆m ih pap mơ̆n. Ta thâo pap, hiư̆m Ơi Adai thâo pap. Hmâo anai, hmâo Ơi Adai, mơnuih ta mơnuih anai. Ta pap mơ̆ ñu, ñu ta mơ̆ pap ta pơnah ta anŭn yơh. Mơ̆ anăk ñu ta pap, ñu ta thâo pap. Tơlơi ta thâo khăp, thâo pap, ană plơi pla ƀôn sang ta anŭn. Ta thâo khăp, thâo pap mơ̆n lah. Lĕ Yuan čŭt sôr lĕ, ñu ngă mơ̆ng ană plơi pla ƀôn sang ta. Lĕ pơmăng kơ ñu thâo ƀĕ hră, ngă ƀĕ công an lĕ. Ñu dơ̆ng lĕ ta soh prŏng jĕ, pơhmâo dơ̆ng, kơtang jĕ. Mơ̆ng anŭn tơlơi ñu pŏk, tơlơi ñu ngă anŭn đuaĭ wĭt pơ ñu lah. Mơ̆ng anăk kơ anŭn kơ ƀu thâo krăl, anŭn ƀu sai huă, ƀu jăm ƀơ̆ng kơ. Tơlơi anŭn, anŭn ta mơ̆ mơ̆n anŭn, pô pơmĭn, pô mjing, pô mđing ta hrơi. Bơni ih lu, lĕ bơni ih wa ñu hŏ, dŏ ayŏng adơi, tơlơi tlaih čun, tơlơi tơña anai, lu ta dŏ tơña ruai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Samơ̆ Jrai New Free anai hlâo 7 mông, ayŏng adơi, kâo khăp pap, mơguah anai lĕ mơi 6 mông, dah anai, bơni ta ƀă anih, bye bye. Tơm anŭn laĭ čăk lu.